Bo to wszyscy koktajlo. To picie moja ruka! To może czwachtasz, ale wiesz co? No kupeć. Daj si, ale wiesz co? Ci powiem, Wolszynski knichek. Daj si. Wiesz co? Wiesz co som počul? Wiesz co som počul? Wiesz co som počul? Že je to zdravé. Čo si myslíš o nej? No tak. O tebe, ty koko. Nechaj, je No, dobre. ale vieš, čo ti poviem? Chodorici. Že ťa mám dáš mi pomožky do pičbo. No, ale vieš, čo ti poviem? Striedky, vo štvrtok, po obede, Vodu pijú. spoločky čuchajú. Pomocničky. Ale vieš, aké auto? Ak si zoberá, aha, biela, šedá, biela. A teraz, čuchy. Ale vieš, čo som prišiel? No. Že keď padlo jablko Áno. Newtonovi No. na nohu, No. ja čuchička. A víš to, botaska do nožičky. Aha, no, ale si, vieš to. A takto. A 3, 2, 1 a vymydlíme ričko. Vymydlíme ričko. No, ale to ako, to je na tebe, keď si čuchne. Tak ja si poviem jedno. Čuchnúť, ty čuchnieš. To je jedno. Kedy, hej? Ako? Nie jedno. Daj si. Spím, ja spím už. Ja už spím. Daj si ešte jeden, daj si. To je zdravé. Daj si cečko. To je cečko.